Evet, bu eğitim videomda SolidWorks'te kubbe komutunu anlatacağım arkadaşlar. Bu arada bunlar biliyorsunuz daha önce kanalın oynatma listesinde SolidWorks 3B komutlar ve önemli detaylar diye bir oynatma listemiz vardı. Burada tabi belli başlı komutları anlattık ama şu anda anlatmadığımız komutları anlatıyoruz. Şimdi ön düzlemle bir çizim başlatıyorum. Buraya mesela 60 milim çapında bir daire oluşturuyorum. Aynı skeç ortamında arkadaşlar bir tane de merkez ile dikdörtgen atacağım şöyle. Şu şekilde. Hadi buna da ölçü vermiş olalım. Mesela burası 50 milim olsun. Şurada 60 milim olsun. Bu arada 50 değil de bunu birazcık azaltalım. Mesela 15 gibi. Şuradan merkez çizgimle aynı hizada olmasını sağlıyorum. Bir de yataylığını kontrol ettim. Bir de araya mesafe verelim. Çok önemli olmamakla birlikte sadece alışkanlık haline getirmişim ben çizimi tam tanımlı hale getirmek için. Ekstrüzyonla katı komutuyla şöyle uzatalım arkadaşlar bunları biraz. Bu şekilde kalsın. Katılamış olalım. Tamam mı? Şimdi tabi unsurlar bölümünde ben özel derslerimleri kullandığım için kubbe komutunu buraya getirmişim. Sizlerde eğer yoksa biliyorsunuz ne yapacağız? Komutlara gelip kubbe yazacaksınız arkadaşlar. Tutup sürükleyip bırakacaksınız. Veya ekle unsurlar deyip komuta buradan da giriş yapabilirsiniz. Hatta buradan girelim ki görelim. Bakın parametreler kısmında mesela şu yüzeye tıkladığımda bu komut buraya bir bombe atıyor. Şu düzlemden bakarsak değerli arkadaşlar daha net bir şekilde bize gösterecektir. Tabi ölçüyü arttırdığımız zaman bu bombenin şekli de artıyor gördüğünüz gibi. Hatta buna eliptik kubbe dersek ve ölçüyü arttırırsak birazcık da mermi şeklini buna aldırmış oluyoruz. Örneğin SolidWorks'te bir akış analizi yapacaksanız mermi üzerinde ya da buna benzer şekiller üzerinde bu komut bence oldukça kullanışlı. Yalnız şöyle bir detay var. Tekrar ben kubbe komutuna girdiğimde örneğin şu yüzeyi seçtiğimde sol altta dikkat ederseniz eliptik seçeneği çıkmıyor. Çünkü geometri dairesel değil arkadaşlar. Burada bir rectangle profil var. Yani dikdörtgensel profil var. Dolayısıyla otomatik olarak böyle bir form atıyor buraya. Tabi ölçüyü arttırdığımda bu formu uzatabilirim. Veya azalttığımda da bu bombeyi ne yapabilirim? Kısaltabilirim. Şöyle onaylamış olalım mesela. Görüyor musunuz? Kubbe komutuna sağ klik yapıp bu yaptığım işlemi tekrar siliyorum. Şimdi şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Referans geometrisi düzlem diyorum. Mesela bu dikdörtgenin tam ortasına bana bir düzlem atasın. Bu düzleme daha sonra bu düzleme çizim diyorum arkadaşlar ve line komutu ile tam orta noktadan sağa ölçüyü tabii ki biz belirleyeceğiz. Mesela 20 milimetre ilerlesin diyorum. Sonra çizimi onaylıyorum. Bunu da neden yaptım biliyor musun? Kubbe komutuna tıkladığımda evet yine parametreler kısmına yüzeyimi seçeceğim. Ama buraya bir sınırlandırma getiriyorum. Bakın sınırlandırma noktası veya çizim diyor. Bu noktayı seçtiğimde normalde buraya kadar uzatması lazım. Ama yapmadıysa form yeterli değildir. Yani şurayı uzatmam ya da kısaltmam gerekebilir arkadaşlar. Mesela 15 yapıyorum bu kısmı. Çizimimi onaylıyorum. Bir kez daha kubbe komutu dedim. Yüzeyimi seçtim ve buraya geldim. Noktamı seçiyorum. Yine yapmadım. Şöyle yapalım. Bakın burada 12 mm default bir değer atadı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bize yani diyor ki bu kubbeyi sen bu şekilde yapacaksan burayı maksimum diyor ki 12 yapabilirsin. Program aynı zamanda beni uyarıyor. Böyle hatalar almamız da aslında bir yönden güzel. Dolayısıyla ben tekrar kubbe komutu deyip yüzeyi seçiyorum. Buraya da gelip noktayı seçersem buraya kadar dikkat ederseniz bombeyi atıyor ve onayladığımda da bunu görmüş oluyorum arkadaşlar. Peki şu düzlemden bakarsam, sağ düzlemden bakarsam tekrar mesela şöyle örneğin 25 milimetre uzatalım şeklimizi. Şu şekilde dursun. Ve bu çizimi onaylıyorum sağ üstten. Bu sefer yine kubbe komutu deyip bu seferde geldim bu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Diyorum ki buraya kadar bombe at. Bakın görüyor musunuz? Buraya kadar
benim seçtiğim çizimin tepe noktasına kadar bu bombeyi uzattı. Yani her iki profilde de hem dikdörtgensel profilde hem de dairesel profilde bu sınırlandırmayı ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. Ama biz normalde çizim yaparken mesela şu gövdeyi oluştururken mantığımız nedir? Ya tek seferde döndüreceğiz ya da bu yüzeyde bir çizim açıp örneğin 60 milim çapına daire çizip uzatacağız. Ama şu şekilde olan bombeleri ne yapıyoruz? Normalde döndürerek katıyla yapıyoruz. İşte kubbe komutu da bize burada yardımcı oluyor değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.